Halo guys, jadi kita lagi mau challenge kayak mukbang gitu tapi di beda-beda tempat. Dia lagi bawa nampan. Kita lagi nyari tempat dulu karena benar-benar penuh itu. Apa? Betul. Makan pertama, stick Habis dari sini ke Bogor ke Bandung. Udah gak kuat ya? Iya aja. makan di sini tiap hari ini nggak akan bosan. Apa? Gede banget. Apa yang menang? Are, aku menang. Kamu ini kalah yang kalah yang. Padahal aku baru kali ini tahu ngabisin pertama. Cuma lapar. Lapar terus enak. Ready to part 2. Nih, Pedas. enak. Bener ya? Terus? Bener sih ini mah. Juara banget. Level max. Soalnya dia tadi pengen nyobain level max. Udah enak. Bener ini mah. Jadi pedesnya teh sudah di sini ya, yang nempel pedesnya. Terus yang Pedas ya. Kan pakai rumput laut enak ya? bukan rumput laut, bayam. Iya bayar. Rumput darat. Enak ya? Seperti ini. Udah manis-manisnya. Itu Ini mau disuapin sama aku ya. apakah ini akan jadi tempat favorit? Makan. Anjir. Apakah di Bob pecel acil akan habis? 1-0 ya tadi. Aku kan duluan. Yang sekarang ini bakal kalah lagi. Bantuin ya kamu makannya aku. Intinya. Tapi enak ya. Tapi ya bikin lagi pedesnya teh. Jadinya kita nyerah guys karena pedes. Satu. Nasinya yang Udah pedes. Pedes.